Yalaki din! Ay, naimbag pa'y ni Lucia lakay. Ha? Taapay ni Lucia pa kay? Umadanin ti flight na. Mapanmutin iji Hong Kong. Kasta ka day. Nay, naimbag man ta pinalubusan nila kay na. Pinalubusan na ataan niya ngay nga ro. Saan mo't nga umdas ti matmatgadan na dito eh. Ure ag trabaho tayo iti 24 hours. Kurang latta. Ay, sa bagay magkit diya. Lakay, anya nga tano pa dasak mo ti agabroad. Ha? Uray 2 taon laang lakay. Ay, sikaman ba kay? No siya, awan parikot iti dayta. No ko na mapadasam, ay suportarang ka, bakay. Ay na, pagyamanak unay takasta kang agpanunot. Awan na nyaman na bakay. Ti agasawa, rumbang at tinulong kung nagsinuporta iti amin na banag. Laki day, pagsayaatan ti pamilya. Ay na! Naimbag man takas ta timbaga nila kay mo ken kamare. Aywan mare, naimbag ko na mata suportado lata iti anyaman a desisyon ko. Ita takas ta tinakunan na ken ka. Rugya mo ti mga i-process ka dagiti rumbang nga i-process mo. Wan mare, dayta talaga ti aramida. Hay, naimbag ka pa'y mare. Suportado na kanila kay mo iti amin na banag. Ha? Aywan mare, suportado talaga ni Marco. Kas itinakuna na kanyak, suportaran nak iti amin abanag. Lakit di pagsayaatan ti pamilya. No kasta kumamit ti panagpampanuno ti amin nga ama nasaya at kuma. Aywan amare, ngam adamot la dagiti amma asaan ang palubusan dagiti asawa da nga gabrod. Dagi jay ti asawa nga awan ti talagday ti asawa da. Ngam sa bagay, ado ngamin itan ti cheating issues. Isulat makitkita iti social media. Isu ano maminsan, isu mati makagapon no apay asa na palubusan dagiti lalakay dati asawa da nga agabroad. Ay, husto ka iti daytang imbagang mare. Ngam no siyak ti agabrod, ikarik iti bagik kan iti asawak, nga isulaang ti ayatak, saan kunto pulos nga isukat. Oh, si kamat gayam insan. Narabyan kamat. Naggapuam? Nagapuak iti Manila insan. Ah? Manila? Wan insan, as-asikaswak man ti papeles ko. Ah, kayat mo asawan. Agabrod kamat. Wan ko ma insan. Una yan insan. Apay, kurang ayati matmatgadan nila kayo mo ditoy. Tamasapul pa'y nga agabrod ka tapno mapan ka agkuskus iti kubeta. Anya? Mangged kayo nga min adwa tapno umda sa pangpamilya. Saan lang anila kayo mo ti agtrab-trabaho? Adda kan sa lang amin ni dya unag ti balay may. Anya? No agabrod ka laang tapno mapan ka agkuskus iti kubeta. Ay saanan ay rin. Kas kala maibusan iti trabaho dito'y Pilipinas no kasta. Anya lakit din. Awan pa'y ti bimak na nga nagapo ija abroad anapan nagkuskus iti kubeta kunakmanan. Ay na bakay. Urean niya pa iti bagbaga day a teacher. Kasinsin mo. Denggam lang. Ay, unay mo tanday di at teacher Vanji. Kasta unay panangkat katawan na kalagiti katulong iti abroad. Amumutin da jay. Managtagibasit launay. Naku na nga awan pa'y kano ti bimak na nga nagapo iti abroad anapan nagkuskus iti kubeta. Anya lakit din. Kahit apay ni Van Jay. Manumutin atawan na mga isorsoraw. Bimak nang kuman ang aron. Dayta nga ron madlaang ti kunak. Manon atawan amang isursuro. Ngam padpada mo't amaan-anay ti adigi ti balay na. Nagrigat lang amin ti ibat ti saukat. Sa bagay mo kidiya. Isabay amon bakay. Bayantan. Nganyaman ti bagbaga. Kaya panang tagtagibasit na ka. Denggam lang iti banger alapayag mo. Irwar mo iti banger. Wan lakay. Anya ko maaga pong agpapekto takalagi ti tattao na laing nga managtagibasit iti padada a tao. Ay wala. No agpapikto ta. Awan ti mapasamak iti biyag. Sigurado agkatkatawa da jay. No makita na nga piktado ta. Iti saan ang nasaya at nga ramid na.
ayagraraman abumak ng nukasta. Agabraw tapno laang mapan agkuskos iti kubeta. Wan nga rod nanang. Ado ti panggadan dito eh. Ha? Kuna na siguro no agabrod kat bumak ng dadagaws. Oo. Alangan kit dimot nga artapan nakpay, kat nabayagan namang isursuro ak. Ay, sana mapasamak day anak ka. Teacher ka. Ni Vanjay, mapanlaang agkuskos iti kubeta iti abroad. Mas lamang kalata. Sa bagay, pudno day tananang. Iso nga oray mano akubeta ti mapan nakuskusan iti abroad. Mas lamang kalata ko na manan. Kampon ni Satanas dayay akasinsin mo. Teacher ko no, ngam awan mo tinasaya tarumuari tingiwat na. Ay, pudno day tamari. Amin arumor itingiwat na kat makapasayad itirik na. Teacher nga agpaiso, ngam nagalas mo ti ugali na. Isumanlat na po uta ka teacher, anang tagibas si titi katulong iti abroad. Awanan bain? Uray siyak mari. Isu lang tinapuutak akasta. Kasinsin ko pa'y nga rod. Nagalas. Ngambay amon mare. Anyaman nagiti ibagbaga na apakaupayam, di mo ni kaskaso. Isu kiti tagbali na kari, tapno ipapahatim ti panagabrod mo. Agyaman iti day tamari. Naimbag ka pa'y ako mari. Tada ti word of encouragement mo. Ngamday jay mismo akasinsin ko. Ay, katawaan nakpay. Amo mare, ito ang masakit na katotohanan. Iti panagbalig iti biyag. Numero 1 dagiti kamagyan amang i-down kan ka. Isuda ti number 1 amang iguyod kan ka pababa talangka ako nada. Ha? Nasakit nga isu ti pudno. Nga madalata kada tayo alumaban iti anyaman nga ipagbagada. We are a fighter. Anya lakit din. Apay, napangaya man ni Vanji anak ka. Timayab gaya man. Wan nanang, timmayaban. Napanan ijay Hong Kong, mapanagkuskus iti kubeta. Alaman, para makita man no iti panag-abroad na kat iso ti ibabak nang da. Oho, patsyamot nanang. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Awan pa'y napuutak abimak nang. Gapu iti panagkuskus iti kubeta ija abroad. Sa bagay mo't kit di Jok la itulok nga artapanak day ja avanjing. Alangan kit di mo't apa artapanak kenkwana kat may saak a teacher. Idin to takatulong laeng mat ija abroad. kat iso man. Makapaulik kat ti trabaho na ijay. No siyak ti mapan ija abroad, mapanak laeng agtor. Saan amapan agkuskus iti kubetang akas iti trabaho na. Ay, wala anak ko. Tor, saan nakatulong? Ay, gayam. Naaprubaran ka din ti kunam alon mo, anak ko. Ay, wala nang. Idi pa'y na minsan nga aldaw ang aprubaran. Iso nga inton bigat matlaang, maala kung ti kwarta. Kat iti kabitan na panawan, mapatarimaan kumatan to'y balay. Nasaya at no kasta anak ko. Matarimaan matlaangan ti balay tayo. Naimbag ka ba? Ta mapatarimaan mo ti balay mo, Vanji. Ha? Ay, wan ayin San Ricky. Naimbag ko na amta nakalonak. Iso ti inggatang ko iti materyales kan itangdan ko iti agtrabaho. Kasta ka de. Uray sa mo ti Marco kat patarimaan damat ti balay da. Anya, patarimaan. Nangalaan da ngay kumamat iti pagpatarimaan da. Siga agad di mat. Ama nga no nalipatam nga at dani bakit na iti Hong Kong. Anya? Kat uray pa'y man adda ijay. Manulaang ngay ti sweldo ti agkuskus iti kubeta mat. Anya, ay unay kan Vanji. Dagiti katulong iti abroad. Saan arumbeng at agtagibasitan. Saan kumat atagtagibasitan? Ibagbagak laang ti pudno insan.
Anya? Uray patarimaan da ti balay da. Adayo amas na pimpintas tulat ta ti outcome ti balay ko ngam isuda. Ikumpara man ti balay ti teacher ken balay ti katulong. Aha, mas lamangak latta, anya lakit din. Oh, kita am dito bakit? May sabulan pa lang din napalabas. Manipod nagtrabaho dagiti inayabak. Ngamnay. Adon tinalpas da bakit? Ay na, maragsakan akman iti day talakay. Dito'y mo ang makita asan napulos asayang dagiti nagbannugam dita. Ay wana, ura agkuskuskusak lang iti kubeta ditoy. At least, dandani malpasan ti balay tayo. Kang runaan na, awanan ti utang tayo. Nabayadak aminan. Wen bakit? Makarelax mo ito ti panunot ta. Ala, asikaswom nga ro dagiti agtrabaho di balay lakay. Umawag kan tumanen no saan nga oras ti trabaho. Bye! Bye bakit? Ay, una yan ti kastoy. Oh, apayakas ta ti panagsenna ay mo anak ka. Saan pa'y anak kagudwa ti matrabaho dito'y balay ngam naibusan ti kwarta alinon ko nanang. Ha? Awanan na pulos ti igam ko. Naibus aminan. Kasta talaga anak ko. Anos la ka de. Tinapatag ket narugyan da ito'y balay. Kita man ti balay ni Irene ken Marco. Danda ni malpasan. Kagtanya ko manudandanin malpas. Tinapatag ket dakdakkel da ito'y balay nga ipapaaramid mo ngam ti balay da. Ngam nanang, kasano da ito yan? Manmanulaangan ti masweldok iti binulan. Tanagdakkel ti may kasay gapo iti loan ko. Naimbag ko manumay sa laang ti loan ko. Saan matauray la upat? Kas itinakuna kanak ko. Anos laeng. Malpas tulat ta day talon mo. Agsublin to iti sigod ti masweldom. Relax anak ko. Anya laki din. Oh, welcome home, kumadre. I felt the unexplainable happiness right now. Hi. Kasta akmat kumare. Ay na, maragragsakan akmat anak kakitakin ka. Adu ti imanites ko ken ka. Iti kawan mo dito iti 2 atawan. Adu ti napaspasama ka saan ko nga inchat ken ka. Ay, kaya't ko ngamin nga istoryahan ken ka iti personal. Anya? Ay, si ka talaga, Mari. Marites ka talaga aging gaita. I admit it. Di ba? Kaysa naman yung iba dyan, nagmamalinis. Ay, dagiti ko nga ibagag ken ka, ibagag to no sumarunong aldaw. Ha? Kunak man ay bagamitan. Saan pa'y agbanding tapay mat ang agkumare? Aguray tulad taday tamarites. By the way, maragsakan ka tanalpasen da ito'y balayo. Ay, wan amare. Kasla saan ko marik na nagitibanog ko iti Hong Kong ang nagkuskus iti kubeta. Kaputa makitak matan ti bunga na. Ay na, ate mo pa iti balay da ijay teacher kasinsin mo. Ay, si kakit di mo. Saan kumot nga ikumkumpara? Siyak nga ro, ti mangibagbaga. Nakuna na idi ang makapailag ti trabaho mi dyan Hong Kong. Tagkuskus ka lang iti kubenta. Ngamne, anya nga ita, Mala, bayamon mare. Tinapatag kat nagbalig iti panagabroad ko. Awan baby ang ko kan ko na. Anya? Sika? Umutang? Si kakit dimot. Kasla nakaskas daw para kin ka nga umutang ak. Mas naawak Itaman pa yung umutang ka. Ay, awan nga ro din pag-abastumi ka ni nanang insan. Anya? Awan pag-abastuyo ko nam. Apay, papapanan nga iti sweldom kas maestra. Manula nga ti mabatbati iti sweldok insan. Tani, nagdakkel ti loans ko may bawbawas iti sweldok. Ultimo paggatang ko iti maintenance ni nanang kat awan. Anya? Ay, pasensya ka ninsan.
Awan mo't may pautang ko ka. Anya? Padasa mi jayan na rin. Sigurado nga adu kwarta na dayjay. Kasangsangpet na naggapu dya Hong Kong ko naman. Ay, mabainak lakit din, san. Ha, unam day ta, takas tao na yung amente parang tagtagibasit mo kadagiti katulong ija abroad akas kinkwana. Anya? Napan ijay ang nagkuskus iti kubeta. Ngam nagawid nga adda kwarta na. Kain, nalpas pa yun ti balay da. Ngam si kaangay a maestra, kas tao na iti pangas mo, nga. Anya? No sakit ang tinakam mo timbaga. Anya ngay, isumot tipod no insan, anya laki din. Lakay, dahamag kung agparparikot ka ni Ma'am Vanji, gapo kadagiti agsasanga alones na. Aywan ba kay? Pudno day ta. Napan ka nung arot iti ayan ni Ricky. Umutang ka no iti kwarta. Sanda pinautangan. Kastaya, Kunaklaki din nun saan na mapadasan ti umutang. Pakuna na nga raw nga isukit teacher. oho, apay gapo ta teacher, perfect aminan. Ay, Diyos mio marimar. Dagiti teachers no maminsan, kaslada taga London ako nada. Loan dito, loan doon. Ngam saan mat kiti nga amin alakay. Ay, muna ti ado apalastog na dadya kasinsin mo. Ngamita, parikot na dagiti ado alon na. Nagsasanga. Parikot na matan nalaing nga rod a teacher, kat solusyonan na nalakit di. Oh, nakaskas daaw nga imay ka dito'y balay mi insan Vanji. Ay, Ma'am Vanji kunak kuma. Ay, si kakit di mat insan. Unay mat tanday ta Ma'am Vanji ako nam. Mabalin mat nga insan ko namlatan kanyak. Nakababain mat ata teacher ka nga rodya. Oh, apay nga imay ka, anong atin? Ay, imayak insan ta umutang ako maiti kwartam. Amang ano da may pautang mo kanyak. Si kakit di mat, kas kalamang lukloko. Apay, kayat mo ti kwarta nagtaod iti panagkuskus iti kubeta. Anya? Kas taunay mat apanangkat katawam iti kanyak. Nakaskas daaw man ita. Ala, pasensya ka kuman kadagiti nalpas anay sawsawang ko ide. Awan day jay. Nasaya at mat no napanunot mo asaan anasaya at dayjay, Ma'am Vanji. Ada kwartak. Gaputa na gurnungak iti kaadak iti Hong Kong nagkuskus iti kubeta. Isu na laang tas saan ka akayat apautangan. Anya? Jak kayat ti makiplin nastikan kan ka. Nagpuskula talaga ti rupa na dayjay teacher kasinsin mo Ay, naku namon, mare. Kalpasan ti amin, umay umutang kan ka feeling na close kayo, yak. Isupay Kalpasan ti amin apa ng tagtagibasit na kanyak. Kuskus kubeta kano ti trabaho. Ikumparanak pa iti kin na teacher na. Sa ita, umay kano nga umutang. Ay, no way. Amo mare, dagiti kaskan kuana tinagmayat nga ikan iti leksyon. Ha? Di mo pa ilang sipat kan kuana ti kwartam? Sa mo ibaga at ay tati kwarta tinagkuskos iti kubenta. Kumaamare, ngambay amon. Hambal tayo, isu nga umdas dagiti na ibagak kan kuana. Adamatin kan kuana maamiris na dagiti imbagak no saan. No, makaamiris at isalbaga teacher. Hay, anya lakit din kunakmanan. Mare ibiyang, nakita ko man dagiti ipopost mo a reels mo iti Facebook. Adamutan ti reactors kan views mo Si kamat mare. Basit pa ilaang. Adamutan ati earnings mo iti panagpo-post mo iti reels mo mare. Adama basit na mare. Na imbagla mauror nong. Imbag tula paggatang iti asin kan mantika. Ay wana, oray sa gabasit no maornong kat ado. Apay si ka ngay mare. Kaslawan mo't makitkita ka reels mo. Ay, awan pa ita mare.
Medyo busy ak namin iti trabaho. Iso adyak pa'y masangot ti agaramid iti content ko. Isingit-singit mulat tanok wa mare. Sayang mat. Iso ka pa paggatang iti asen kunak tumas. Ayun, Mare. Makitkitak dagiti ipopos ni Mari Ibiang Arils na, ado nga ro ti views na. Iso akanayon ko nga i-chat iti sana all. Wan nga rod, Mare. Makapaapal mo't ni Mari Ibiang. Ado nga minti amuna nga aramidan, amabalin niya i-content na. Ngam oray mo't sika, kat ado mo't ti content mo itinaldaw. Wan, Mare, nga mabilbilang lang ti views ko. Sana kas kini Mari Ibiang nga oray in post na 8 minutes ago, ket adon ti views na. Ay na, Mare. Itultuloy mo lata. Amom ti basit a views. Kat di ta nagrugi ti amin a content creator. O, sa bagay matkit di, Agpost ka lata. Umadon to lata ka di ti views kan followers mo, kumare. Oho, kasano mo ngamin asaan nga umado ti views dayjay a babae. Katila mo ngamin adda nga ipopos na. What? Gapula ang taaddan ti ribo-ribo a views kan followers na. Limas tugmatan ti loko. Mare, apay akas tamat tan ti pagbagam. Katpud naman, manipod imado ti followers kan views na. Ang kunamlan asino a pulpular, ay pululyar, ay popular, ay basta kasi. Popular, Mare. Kita ang manday ta. Aguyaw ka lang nga ruden. Ngamsan mo pa'y nga amo ti usto a pronunciation ti bagbagam. Anya lagi din. Ay basta, tanagbalikas mare. Basta, agraraman unay ni Mare Ibiang. Anya? Ay na, Mare. No kaya't mo mati umado ti views kan followers na, ag-content ka mat itinapintas a content. Tapno maayayo dagiti agbuya ken ka. Sure, Mare. Ado ti mapampanunot ko nga i-content ko. Ay, Mare, saan lang nga agpatingga iti pampanunot? Aramidam, anya langit din. Ne, apay nga yakas ta ti bagbaga dayjay nga inday. Awan mo ti amok nga atrasok ken kuana. Ay, amo matanda ya babae, Mare. Na ito lang na ti dagis nga apal na. Una yan, taibaghan na pa'y alimas tugak. Katawan mo ti ilas-lastog ko. Manipod idi aging gaita nga agbablagak. Isulat na ti ugalik. Syaklat ta ni Ibiang agagangay a tao. Isumati ko nagmare. Ngam, hay, diya ka mo no anya klas, siya pa nagpampanuno ti addaken kuana. Dilat ta agvlog nga agvlog. Tapno umadumot ti views kan followers na. Adda ka nung aro ti pampanunutan na nga i-content na, Mare. O, daytang man gayam. Di pa'y lang nga iso ti aramidan ng aramidan. Tapno saan aday tala umapapal ti amuna. Anya lakit din. Anya, agaramid ka mat iti content mo? Kunam inday? Wala kay. Tapno man umadumot ti followers kan views ko. Kahit anya nga rod ti i-content mo? Basta, urayom lata. Aramidak inton bigat. Alaman, ngam kita tati aramidam mat a content kadya exciting amabuya. Tapno ado ti may ayo. Ay nasa andak nga isuruan tamog tar aramidak lakay. Inton bigat. Just watch and learn. Anya. Hala, kitaam aday to impose ni Inday Arils na iti Facebook. Ay na, apo! Ne, ti salba ka babae. Anya nga day takan kanan na. Kaslabunga mo ti mahogan ni. Nagpaitan nga day ta. Wan, Mare, bunga ti mahogani. Ay, una yan.
Dahil lang sa views, naaramid na dayta ay pakawanam. Oh, kitaan ni. Uri la ado ti kinan na. Ay na, ado mo ti views na ah. Anya lagi din. Umado ti views na ngam. Ay sus, kumusta ngay nga ti salunat na? Gapulaan iti ayat na nga umado ti views kan followers na? Naaramid na dayta? Ay, amo mata ni Inday. Umapal ngamin kini Mari Ibiang nga adun ti views kan followers na. Kan ada pa yan earnings na iti Facebook. Di na kaya ti paartapan isong aramidan na mat ati amin. Ay, aramida na ti amin. Inanay suay kumamat, Sana kasta amangan ni ti bunga ti mahogan ni tapno lang umado ti views na. Ay, una yan. Anya lakit din ako nakmanan. Nyamot tinday ito ipupos ni bakit mo iti Facebook, manong Dario? Ha? Anya day tayo? Kita aman na Nag-post iti reels na. Mangmangan mo iti bunga ti mahugan Ay naapaw. Nagpait ngayon day ta. Anya? To earn views in followers. Sana ko na iti caption na. Anya laki din. Anya? Ay, ti awanan bay na babae. Ay namanong, bagbagaam ti asawam. No kaya na ti agbalin na content creator. Sana kastoy ti aramidin na. Umaduman ti views ken followers na. Ngam, kumusta nga tati salunat na, iti kasta akan kanan na. Ay, baya merning, bagbagaak ni Inday inton malam. Makaawid aklang. Wen manong, adu ti wagas, tapno umadu ti views. Saan lang nga panlangan iti kumkomporme. Anya laki day. Anya kamot ka ni Inday? Adumat ti mabalin mo nga aramida na content Ha? Tapay? Anyat parikot mo aya? Adu ti mabalin mo nga aramida na content ko na. Ngam apay anapan kanangan iti bunga ti mahugan Kat apay kuma, anya kuma ti dakas iti dayjay. Anya? Apay, saan mo nga ammo ayat ti dakas iti dayjay nga naramin mo? Anya laki din? Apay aya, kat bunga laeng mat ti mahugan ni dayjay. Ay katala Itultuloy mo na itang aramidam. Paiman. Anya? Iti kasta, agbalin kan to asikat a vlogger. Adun to ti views ken followers mo. Ken kang runaan na, agsweldo kan to matan, iti ado a dollars. Ala, itultuloy mo latta, Inday. Uray siyak mare. Nakitak mat lang ti post ni Inday a reels na. Nangan mat iti ado abunga ti mahugan Wan nga rod Mari. Gapulang iti ayat na nga umado ti views kan followers na. Saan ang nagpangaduan na nga iti bunga ti mahugan Hay, anya lakit din ni Mari Inday. Nagpait na day jay. Ado mo ti daduma awagas tap na umado ti views na. Saan akas jay akum kumporme ti kanan na. Kumusta nga tamutan ati bito ka na ti salbag a babae? Awan mapanunot na ya dayta. Basta ti adala ang iti panunot na dayjay a babae, umado ti views na, kan makaswildo mat ng iti dolyares. Anya lakit din. Ay naapo, di pa'y laan nagmukbang iti seafoods no iso. Ay namare, sana pa'y suro ti kasjay a tao. Ti ammo na, husto amin ti araramidan na. Unayan ayat ti kastoy. Ado matan ti views, iti inreels ko apanangan ko iti bunga ti mahugan Hangam, Ha? Anya man ti pagparpari ko tamaya? adon ti views ko, ngam nagbasti ti earnings ko. Anya lakit din. Nangan kay ti bunga ti mahugan ngam basit ti earnings na. Isa ron makanan ti bunga ti milina ta kita. Amangan no adda ti 1K dollars ama earn mo. Anya? Ay, si kakit di mo. Kaduan mo Pudno man ti magbaga. Isumad la arin og yamon anangan iti bunga ti kayo. Di isa ron umatan akanan ti bunga ti milina ta kita no saan nga agbilyon Diyos ka. Anya? No malpas mo akanan ti bunga ti milina. Ket kurangan pa laang.
Ala, mangan ka man iti bulong ti marapait. Naggana sa ngadyaw. Anya, kasta ti imbaga nila kayo mo kan ka, Mare. Un maray, hay, imbes ko mga i-encourage na kay tuloy ko ti ag-vlog. Ngam saan mo, ibaga nakit din ang mga anak kano iti buong at Milina. Hay na, nabuisitan kan ka da asawa, Mare. Iso kasta ti imbaga na kan ka. Ha? Siyakto lang tagsweldo iti dolyares. Saan ang mairanod da ya adaryo ko naktumag? Mare, iso kasta ti kunanakan ka, gaputa saan pabor iti content mo. Adaw mat ngamin ti mabalin mo nga i-content. No apay mat ngamin anapan ka nangan ti bunga ti mahugan ay nagpaitan. May sakamit, Mare. Imbes nga i-encourage na, saan mo tapakaupayak mo tilablabidam, salbag kakide? Anya? No siyakto ti sumikat. Huyo kay to amin nang runa day nga ibiyang kunam lano na latak a vlogger. Ha? Ay, papanam, nakasukat ka manin. Mapanak ijay ili, at damapan ko gatangan. Ha? Anyat mapan mo gatangan aya? Ne, apa yan? Kas kala imbestigador mo tan. Damagam mo lamin ang apay adi mo la urayan no anyat isang pet ko. Anya? Inak gumatang itilamas. Malalala. Ingka nga rudan. Tapno at dasang pata kasi daan intunal daw. Wan, inakon. Aday, naiplastar kon ti kamera. Naisaganak mo ten ti imukbang ko alamas. Galunggong ko naman. Nay. Apay day talamag saan pa'y analuto. Anwam day ta. Ah? Ay, kwa? Adda ngamin nabuyak iti Facebook anagmukbang iti lamas. Kaslakas to'y mo ilaang fresh agalunggong. Ay, gonggong. Una yun inday. Apay, awan ayat ti sa bali ama panunot mo ama balin nga i-content. Lakay, amom ngamin ti kastoy a content. Umado adagos ti views. Umabot iti 100k views. Anya? No agkanta-kanta ngamin, man-mano lang matagbuya. Anya? Salbag di ti kasta. Ngala, sige. Agmukbang kay ti Fres sa galunggong. Good luck lang iti sa lunas mo. Anya laki din. Nay, si Kamad Gayam, manong daryo. Ang mga nuad na nalutom dito amakan. Pangasim man tayo irwar mo. Mabisina ko. Ha? Apay, saan ang nagluto ni Inday? Saan? Kawanan bayin amang ibabayin. Agasam man. Napanggimatang itilamas iyaili. Unaklagid dinulutuan na si daan mi. Saan mo't gayam? Nay, anya nga tinamayan na itilamay, manaw. Ay na po. Inmukbang na. Tiginatang na alamas. Laimbag ko ma. No inluto na nga umuna. Ngam saan? Anya? Fresh nga inmukbang na, kasta ka day, manaw. Uy, inmukbang na kas jalatan. Pinanawak ijay balay nga arami diti content na. Buya, minton matamdama. Ta sigurado nga ipus na day adagos. Anya? Ay, unay na yan ni Inday Badiday Kikay. Tilar aramidin na, kuntin na. Agbibisin nga ron iti views. Mala, erwar mo kit dino at dain lutong. Mabisina ko. Anay ko, nagsakit metan ti tiyan ko. Ay, jak maawatan tirik na.
Dario, ayan mo. Ay, tulungan na. Agat mo paspasamak king ka, Inday. Nasaya at tadakan. Ay na nagsakit ti tiyan ko. Diyak maawatan tirik na. Ay gat anya nga, tinamlamaem. Wala, amangan no kayat mo pa itaagmukbang iti fresh abangos. Oras yak pa din ti mapanggumatang. Anya, ay napangasim Dario. Ipan na kay hospital. Diyakon ka ba ilan ti sakit ti tiyan ko. Ay, kasla pa yan rumor ti bagis ko. Gapo iti pa nagsarsarwak. Anya. Alamat na nalakay. Agayab ka niti pagluganan ta. Ay, matay ako. Ay napo, katuan, impan nila kayo na itay sa ospital, mare. Anya? Ay, una yan? Kalpasan ka no ti panagmukbang na iti fresh sa galunggong. Nagsakit ka no ti tiyan na iti kas na unay. Ay! Ay na, anya lakit din ngamin ayan ni Inday. Gapula ang iti views, isuan na aramid na dayjay. Ay, saan pa yan nakasweldo iti dolyares manipod iti reels na ngamat-matayan? Kapo iti contents na apalpalaran. Isu nga rod day tamare. Idi damo, bunga ti mahugan iti kinan na. Oray la nakapapait. Sigilat ta. Sa ita, hay, fresh agalunggong. Ti gonggong ababay. Na yun ni Inday. Anyan to pa nga tati sumaruno aganan na. Isarasarak na latbagbagi na iti pakaisagmakan na. Tiltilan to, umatikan kanan na. Itatan nasaranta ka man ay. Ala, ing kagumatang iti fresh apusit, ta isuti mukbang mo. Anya, Wano, siya akong ti papan gumatang. si kakit di mo. Promise lakay. Manipod ita. Saan akon nga agaramid iti content ko. Manja ko. Ne. Apay kung mga isardeng mo ay, itultuloy mo kung naktuman. Barang iso ti pakatayam salbag ka. Anya! Agbibisin kan tumag kami iti Diyos. Anya nga ita. Lakay. Saan ka pa'y nakasweldo iti reels mo? Ngam dandanikan matay gabu iti kamumukbang mo iti anya ladita salbag ide. Ala, husto kumamutin alakay. Nagpromise lang aruden asaanan a maulit. Saanan, lakay. Naimbag man mare, tamayat kan. Ket kumusta ka ngayon? Ha? Si kakit dimot ngamin mare. Tilan to mga min aramidam a content. Umadungag pa iso ti views mo, iti panangan mo iti nuan niya dita. Ngam ti salon at mo mati kasukat na. Anya lakit din. Ay, huwag nga rod, mare. Aklunak nga umapalak lang amin kan ka. Iso na aramid ko day dyan. No umapal ka laeng kanyak, di tinulad mo kumamat ti content ko nga agmula laeng itinatengken sabong. Adulat tamat ti views ko. Sana kasta, nga uray fresh agalunggong napanmukinan. Kasanon ngay, no iso ti nakatayam. Ay, saan, mare? Sa anak pa'y amatay? Ay, anya kalakit di nga minan. No adda pa'y panggap mo nga ag-content. Pangaasim, ta saanan amukbang, mare. Pangaasim. Huwag, mare. Mare, ang mga no adda extra akwartam, pautangan nakman pa'y laeng. Ha? Mano ko mamare? Uray sa nga ribo la ko, mamare. Awan ngamin ti iso amin mi ije balay. O sige, pautangan ka kumare. Ngam pangasim ha, saan ko maamabayag ta masapol ko mati kwarta. Huwag, mare, di ka madanagan. Tano makasweldo nila kay ko ije pagtrab-trabahuan na. Bayadak mitla adagos.
Okay, awan parikot kumare. Pautangan ka. Ay na, agyamanak at talaga Marilani. Nay, nakagatang kamot iti bagas, bakit? Ah? Ayun lakay, adda na utang ko asang aribo kin ni Marilani itay bigat. Iso tinapang ko ingatang itibagas ken natang iti palengke. Kasta ka de. Hay, naimbag man tada kwarta ti kumarem. Wen nga rod lakay, saan metkit di anaimot dayjay, lakit di adda kwartana, ken agbayad iti husto nga aldaw. Ala, syakton ti agbayad iti inutang mo, apaman na makasweldo ak. Wen lakay, ala, agi na nakabiit, kalpasan na, ingka agdigusan. Adda sa ganak apagdigos mo, tamangan tayo matan. Ayun bakit? Manungay ti sweldo iti may isang aldaw yay pagtrabahuan niya insan. Ay, nalakalaang insan. Umdas laeng nga ipakan iti pamilya. Awan pa'y kititi maururnong Ngam, kasta talaga ti pamilya daw. Anos laeng. Sa bagay makidia. Makapasen na ay nga rod. Kahit si kangay mat insan. Kasla sensado ka matitan. Makitkitak dagiti post mo iti Facebook. Sakto lang insan. Gayam. At dati singasing ko ka. Anya day ta insan. Ti inaramid ko ngamin iti daga nga impatawid day di tatanggaw. Inlakaw kinsan. Iti damaw. Agpangadwa akmet ata kasla sayang. Ngam dyan naglakwak iti daga. Isaw tinagpuunak ang nagnegosyaw. Ha? Nalawa mo ti daga medya probinsya insan. Nung ay padasa mo ti mangilakaw uri basi lang nga disaw. Iso ti pagpuuna. Padasa minsan. Isaw tinagrog-grog yan megin ni bakit kaw. Kaasi na, dimuras mo tayong tinigosyo may. Bakit? Anya nga tangag paiso no padasak ti ibagbaga ni insan to ni. Ah? Kat si kaman lakay, awan matdakas na no padasam. Padasan taan. Ala, planwak man ana imbagday ta. Medyo nalawa mo't ngagpaiso ti daga nga impatawid ni tatang kanya kaya probinsya kahit. Mangilako akiti basait. Wen alakay, no day tati ko nam, suportaran ka. May mayat sa ngagpaiso ti agnegosyo. Ngam ti makitang tangdana kiti inaldaw. No makaila ko ka iti daga, anya ngay tirugyan ta negosyo dito'y syudad no bilang laang. Pampanunuta ka mangilako ta kuma iti bagas. Bagas matla nga gapo iya probinsya. Ah? Ay kasano ngay ti transpo no bilang laang. Di ka madanagan bakit? Nagsaritaan mi kiniinsan to ni nga uray ilako na kanyak ti may sa alugan na. Ken saan na apabayadan agulpe. Uray inutak ka no. Ay na, naimbaglakit din taadda insan mo akas kin ni Tone lakay. Wan nga rod bakit? Nasingpet ni Tony. Awan makunakkan ko na. Paray, naku na ni boss nga, imbagam kanuking guana, maudi alawas mo dito, say tita alawas. Iwan pare. Tapay ngay paray. Ada ka di sa bali apang gadamaw, iso asan ka na sumrang. Awan pare. At dalamapan ko asikaso na di probinsya. Dualawas ko siguro ijay. Kalpasan na, agsubli ak madlaan dito syudad. Kasta ka day, agawin na. Agsubli ak tulat ta dito, inubilang laang pare. No kasta, mangrugi kayon iti negosyo yo apaglakwan iti bagas mare. Wen mare, padasan mi man kin nilakay ko. Naipasimpa mi met tanjay sangot ibalay mi. Dayjayan at ipwesto apang rugyan mi. Nasaya at daytaan na panunot yo mare. Bareng man no agklik mare.
Ag-click day ta mare. Amo mata ng runa dito syudad. Bagas ti kang runaan. Sa bagay mo't kit di Kat, saan nga rodan ang makitrabaho nila kay mo iti construction? Saanen amare? Nakuna namat nga ipamaysa na kano ti panagnegosyo na bareng iso ti ayan ti swerte. Aywan amare, mayat day ta. Ag tinulong kayo kit di nga agasawa. Hay, iso maglagaya makundi panaw ni Antonio. Iti trabaho. Tagaya, madati sana nasayat ang negosyo na. Ah, anyat kayat mo asawan? Agasem man. Sigo da karpintero. Ngamita. Adaki din ti paglakwan da iti bagas. Nagarutila ko da abagas jo. Iyasango ti balay da ngay naramid da pistaw. Anya? Kantay may sapakas da amak. Adalogan ng tilokaw. Iso nga mo nga da illegal nga raramidan da naging agasawa. Ayun Imposible mo't day ta. Sigod a karpintero. Kan may sa awan magtrabaho ni bakit na. Kasano kumamit ana pasamak day ta. Uwang nga raw. At dati illegal nga raramidan da naging jo. Kundi ang ka da iti bagas iti probinsya. Patan sa mo sa bali nga lalako na. Ay amo day ta. Maloko na kaya mo na Antonio may. Siyak pa'y may. Nyalaki din. Biglang yaman ngam illegal mat. Ay, deda pa ilang matilew tadagonggo na nga agilaklako iti saan arumbeng ngay lako. Wen mare, dahi tati ko na nila kay ko. Anya? Imposible man ngamin dayta. Sigo da karpintero, ngam ita, kalat matan nga ada negosyo da abagasan. Kan adapay kunulugan dan. Anya? Ay, si kakit di mat mare. Anya nga tanumapan ka iti balay da. Taamuam no nagtaudan ti nagpuunan da iti bagas alako da. Oho, anya pa'y laang aga po amapan ko sa ludsudan, no amok tumat laang tipod na nga ramid da. Mare, Nakunapay nila kay ko. Akon di angkat dala kano iti bagas ija probinsya. Ngam adamat dadu maanayon ti negosyo da. Illegal day ta. Kundi negosyo ngam illegal may. mare panyang. Saan kumamat akas sa ti ibagbagang? Narigatan. Ang mga no ta pa nagsasaom iti saan mo anapanaknakan kat iso pa iti pakaisagmakam. Ah, Amuam pay nga umuna, sakbay ka nga agib-ibat iti sao. Anya lakit di. Anya? Ay una yun apanyang dayta. Apay akas tat ibagbagana. Jakman amukan ko na. Anya laki din. No anya launay ati atraso mi kadakwada nga agasawa. Taapay akas tat ibagbagada itilikliko dan may. Ay na mare, may salaang ti kahit asawan dayta. Ah? As in apal. Kastalaang dayta. Umapal dalaang kada kayo. Isu at tiltila ti adang ibagbagada itiliklikudan nyo. Ay, una yun aya. Naimbag kumamot no saan na nga ibagbaga nga adda illegal anayon ti negosyo may. Imbes anagmayat ti panagrugi may. Isuki din ti makadadaal. Ay, saan nyo nga itulok mare? No agpaabak kayo kat agkatawa day jay. Uray la agpalakpak ti upat alapayag na. Ay naapo, isumadla sa bali ti rupa ni Burog Idigalman, idi nagsabat kami di kalsada. Anya nga taaya ti basol takadakwada. Taapay akas jay da nga agsaw. Saan nga ang angaw ti ibagbaga ni Panyang nga illegal kano ti negosyo talakay? Una yan, saan nga angaw at talaga dayta nga ibagbagana? No sa bali la tao, ang mga nuin kasok itan. Ay, saan nga aglablabos da diya babae? No siyak ti mapunuan kan kwa na, jak lamong. Hala, bay anta pa ilaang bakit? Amom ngamin, no data nga grugrugi iti negosyo, kasayaatan ti panagpakumbaba iti amin na banag. Sa bagay mo't di ngam, ay, aglablabos mo ngaminon. Bayan tapay laang bakit? Paliiwan tapay.
Kasino ay day taburog insan. Jay man katrabahuak ijay site idi. Idi nang rugi ka nagnegosyo. Nay, napanamaten imbagbaga iti tao nga illegal ka no tinegosyo mikini bakit ka? Anya? Tidakas na, uray iti asawa na. Isumat tinapan na imbagbaga iti kaaruba. Ay, kunam lano adda pamanak nagda nga illegal tinegosyo me. Ay sos, san ang saya at dayta? Mabalin nyo nga idarom ida insan. Wen nga rod insan. Ikan nyo man ida iti pagnakman da insan. Apal dalang day jay. Iso akas taratan ti ibagbagada ka na kayaw. Nagdakas ti apal da nga agasawa. Agasam man tabagas a negosyo, nagbalin nga illegal. Kasta ti tao at umangtangken ti apal da insan. Iso adag ita ti banag nga agbalin akaray. Tapno adda pa nga ipamaysa ti agnegosyo. Mare, apay pudno ka di tinadamag ko. Anya day tamare. Napan ka kano, uji tersena ni Mare ising idikalman. Ado kano ti tattao ng nagpig sa tingiwat mo amang ibagbaga nga illegal tinegosyo da kumari Berta. Ay katuan na mare. Pudno day ta. Napanak ija ayan ni Mare ising idikalman. Nakunak pa'y kadagiti gumatgatang, asaan da gumatang itilako da Antonio nga agasawa, ta amangan nokwa. Amumon Mare? Ay, sika talaga Mare. Numaidanon day ta kada Berta nga agasawa, jaklamon. Anya ko man umay danon. Awan parikot iti day ta, gaputa pudno mat. Anya? Pudno nga danayon nga illegal ti negosyo da. Aha, kundi pabak nang da, nga madama nayon na nga. Ew! Anya, kasta ti imbaga ni Lloyd aken ka bakit? Wen lakay, agasam man ti kinadakis ti ugali day di apanyang. Ado kano pa'y ti gumatgatang ijay tersena ni ising idikalman. Ngam iso kano ti ipukpukaw day di ababae. Ti awanan bain? Ay, anya launa yun aya. Ay na talaga ama punpunwa na kun iti day di apanyang. Idarum kun san lakay. Wan bakit? Agdarumtan. Uray nila kay na. Iso matinapan na indandanon iti sigo da busme. Imbaga na nga iso kano nga imikata kiti trabaho. Gaputa nagnegosyo akiti illegal. Aga sumanday ta? Anya? Ay, marmarwamdan. Talaga adakas ti apal da kadata. Di dalaan mo ti makipagragsak iti panagduras ti negosyo ti pada da atao. Awan day takadakwada lakay. Talaga adakis nga apal ti adda iti kaungganda. Inton Lunes, inak-ag-file iti darom kontra kadakwada. Ha, napunuan ako. Ayun Mare, adamo lang nakaibaga iti dayta kanya. Ay na Mare, no siyak ti sika idarum mo. Dayta talaga ti aramidak Mare, napunuan akon. Agasam man, naimbag kumamot numay sa lakadakwada ti agar aramid iti saan apudno nga istorya. Ha? Duada nga agasawa, uray nila kay na, napan na imbagbaga iti bosda, nga iso kano asaanan asimrak nila kay ko ijay site, gaputa nagnegosyo iti illegal. Anya lakit din nga apaldan. Anya? Ay una yun. Mainay na yun matay jay aburog. May samot asaan nga agpampanunot ti loko. Ay awan Mare, talaga asaan dang agpampanunot. Apal at imangken ti adda kadakwada. Malamare, idarom yo, idang agasawa tapno agnakam daman. Saan atil-tila ti mapanday bagbaga iti tao apang dadaol kontra kada kayo. Ngay, naimbag man ta nagmayat ti pa nagre-relax mo dito indayon nyo kumare. Ay katuan Mare. Nagbara ti panawan, iso nagmayat ti agrelax. Saan akas kadagiti daduma dita, nagpudot lang arodon ti panawan, igiddan da pa'y matinapudot, negosyo da. Anya? Ay, sika talaga Mare.
Jak amo no pangalalaam iti kasta nga ibagbagam. Ay na mare, pudno ti bagbagak kunak tumat. Alaman nga rod, panak na kam apud no dayta ibagbagam. Itata na panan nag-file ni Berta iti darom kontra kada kayo nga agasawa. Ah, anya? Wan mare, napunwan damutan iti kasta nga ibagbagayo. Siyempre, apektado ti negosyo arinog yanda gapo iti bagbagayo. Naimbag kumamat no saan nga illegal ti mapanya ibagbagay iti tattao. Anya? Ay, saan mare? Saan? Inakman ija ayan da Berta itamot lang, kayat ko kasarita. Anya, kat kunak man ko nam apud no dagiti ibagbagam. Panak nakam kunak mat. Ay, anya lakit din. Anya? Asino tinakaibagay ti daytaking ka bakit? Nila kay. Isumat timbaga na itay kanyak limabas dito'y balay. Anya? Ay saus, kasano nga rod itangay? Kasano nupod no timbaga na king ka? Madanagan nga rod lakay. Ang mga nupod no anapan nag-file iti darom. Ay mapangka nga tayo di balay da. Itamo ilaing. Mapan mo yung kasarita nga gasawa. Agpakasi ka o. Ah, ay duwata nga lakay. Ay yawan, mabainak ka ni pare Antonio bakit? Iso asi kalatan ah. Yung kalatan agpasinsya ka na kwada o. Kasla mabainak lakay. Ay na, ikatam da itabay mo o. Panunuto mamabalinta ang makulong no pudno ang nagpile da iti darawm o. Anya? Italaeng nga umay ka agpasensya kada kami, panyang? Wan pare. Ala, pasensya kay kuman ano naglablabas kami nga agasawa. Anya apasensya? Amin nga inararamid yo apa ng dadail iti negosyo mi, kat nakaapekto kada kami. Ita mare, da kami mat, tagpasensya kada kayo. Mare, Pasensya, gaputa intuloy ko ti darom kontra kada kayong agasawa. Ijay presento apanek nakam ti ibagbagayo iti tattao nga illegal ti negosyo mi. ay, pakawanan na kami kumamare. Aklunak nga apal milaang kada kayo iso ana aramid mitikas jay. Anya, Mare, panunutom kumamot ang agkumari ta. anya, agkumarita, ngam apay nga rod ana aramid yo ti mang dadaol kada kami. Ha? Uray lipaten nak ako marem. Basta ituloy mi ti darume. Makita tila inyong agasawa. Ha? Ipakulong kayo. Tandaanam dayta. Nó có cái đèo cả nó dài hơn mấy kia tôi ngắn ngắn. Ngắn tiếp này, không có cầm như quay được. Nó sẽ núi nha. Hàng nói đi em, tí nữa em quay solo cũng được, xong quay anh em nói chung em cũng được không? Xài đấy cái này quăng chảnh thì cái là xài thì nó đắp vô kênh thôi. Có cái khúc mà có núi á, rồi ở dưới là đập cỏ đi chen tây bắc. Phải liều. Có trâu bò không? Có trâu bò gì? Nó đẹp phải sẽ quay chứ quên. Không có quay được chứ cầm điện thoại. Đấy mới nói có cái máy quay cả gắn người cho tiện. Hôm qua đi là sờ băm xoài, nó sờ băm xoài. Ngọt không? Ngọt không? Không, ý là đi dọc đường á thấy xoài chín giờ. Chín luôn, ý là xoài út có, rồi xoài vàng của mình cũng có luôn. Giả bộ sống luôn. Diễn đã vậy. Người ta kêu là anh kêu là phải nói vô cái review lại cái đang làm bài gì? Đang làm ông hay bà? Vô ông gì bà? Cái gì? Rồi phải nói đúng cái nội dung vô anh coi review lại kể lại là câu chuyện hết cười như nào hôm nay. Ủa anh bắt gì? Chịu luôn không? Vậy thua. Đọc đây, kể nội dung đây. Sao không biết? Mình nào mình phải hiểu chứ. Mày có anh kể từng tập TV Jack Bayan không? Kể khúc nào lấy đúng không? Em kể khúc nào mà Jubal nó cười không? Là một năm nhớ rồi anh nhớ khúc nào nó cười, khúc nào nó buồn luôn đó chứ.
không tin rằng một năm mà cái audio đó nghe đi nghe lại chơi cả trăm lần á, không dưới 100 đâu. Nghe lại. Nói đi em. Chứ nói gì giờ không phản loạn luôn á. Không, tôi hỏi một chút hàng có mấy thằng trẻ nó quen với hai cái tối 19 hàng triệu không? Nếu hàng đó đẹp trai. Cấp màn hình lại, không bao nói chung gì. Nếu đẹp trai thì suy nghĩ. Ủa thì Tú nó quen 18 thì sao? Hả? Sao em cấm nó quen 18? Em mới suy nghĩ em đã quen đó đâu. Ủa còn anh quen mấy đứa nhỏ tuổi nữa sao bà? Ủa tại sao? Ý là trao đổi đồng giá thôi. Em á là em còn cần là nó đẹp trai, còn Tú nó cần đẹp trai 18 tuổi là được. Nó có cần đẹp gái đâu mà. Không chừng cần đâu. Không, đâu cần thôi. Tự nhiên kệ người ta, cần không kệ người ta. Em là phải có điều kiện, còn Tú có yêu cầu người ta có điều kiện gì đâu. Đúng. 18. Thì em cũng quen mấy đứa nó 18 chứ nhiều rồi. Em có thêm tiêu chí đẹp hay không nữa. Đúng. USD đô la. Hôm bữa thằng cu mình nó nhận tiền bên bông hết. Nó những hợp đồng ngoài pháp luật là nhận tiền bên bông hết. Thằng Khánh gì cũng vậy. Nói đi em, mấy phút rồi? 3 phút rồi. Quay mấy sổ linh tinh cắt ra chia. Má, $5,000 của tôi. Má, thì chị Nhi xui vãi luôn. Đúng là con gái, giống như con gái nó xui. Nhưng mà nó sự thật. Vừa về hôm đó vừa hỏi cái em có bị cái nào không Tú? Giờ nó hỏi anh Khánh bị vậy. Điệt còn mà em, tối sáng mai vừa mở mắt dậy ổng cho rồi á. Thấy rồi nha em. Ở ngoài thì khác, ở miền Tây ngủ sớm. Ở ngoài là nó kiểu nó nước nước nó biển cái kiểu rồi đúng không? Y chang mình ấy. Nó bị cô lập quá. Không biết ở đâu có cái gì đi chơi trong thành phố. Không, ý là mấy quán ăn mà tối. Quán ăn thôi chứ trung tâm thương mại là gì đâu có đâu. Làm gì có tuyến thương mại người đi. Ý là hiểu không? Nó sẽ có quán ăn thôi. Nếu mà đi ngoài nghỉ dưỡng tầm tuần thì ok. Còn ở thì nó quen trong đây rồi. Với ai rồi đi thương mại là gì? Đi thị trấn mà, thị trấn thì chủ yếu ăn uống thôi. Mà hôm qua ở đó thì không ăn. Vừa cái bích chợ nó không nói một câu nào hết. Thế này sao mà cầm vô video được? Ba biết ba buồn đó. Rồi lúc á ăn được ổng rồi ghiền. Ăn được cái đùi gà không? Giờ làm không được. Ăn chung nó còn không được một cái đùi gà luôn. Ông nó dễ lên lắm, từ từ không đâu. Em lên này làm cái khác. Thật ra bây giờ em lên em cũng đâu có ngắn gà đâu, gì vô nhát nè, chung cứ từ từ thôi. Vô cho em. Vô nói anh Khánh. Quay nhiều xuồng anh. Áo luôn. Chết.